Thlirtuhai in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun tarik ni 13, thla 7, 2023 a nih a. Tuta ṭum khawm buoina tieng thu bawk ei hung tarlang nawk ding a nih a. Thlirtu le ngaithlatuhaiin a tawp chena lo ngaithla nawk dingin ei hei infiel nghal bawk a nih. Buoina thua ei lut tak tak hmain ka subscriber hai le ni mek dinghai el khela mipui ngaithlatuhai po poin in mi hrietthiemna ngen ka zuk nuom a. News ei buotsaia ei hung puonghai hi thlirtu le ngaithlatuhaiin duthu a sam naw ti khawm ka hriet. A ni ngei, ṭawnghmang indik hi a lo harsa khawp el a, sienkhawm thei ang tawka sukdik ding le ngaithlak inhawi taka hung siem khawm ei nuom hlak. Mitin ei dit dan sengin ei hung buotsai thei ngai naw hi lo hrethiem hram hram a, in mi hlutsaknahai bo chuong loin hma mi la pui pei dingin ka ngen cheu a nih. Chun voice record-na hin smartphone le earphone hmanga recording ei thaw hlak a nih a. Editing khawm phone-a bawk ei thaw a, ei hung insuo el hlak a ni leiin minute sei tak tak lem chu phone-in a zo ngai naw leiin dit tawk um loin ei suktawp el hlak a nih. In mi lo hlutsaknahai leiin kei khawm thafanna tam tak a mi pek a, ei rengin ṭhangruolin hma tieng ei pan pei hi ka beisei tlat a nih. Awle, tuta ṭum chu Myanmar buoina tieng hang kai zawk inla, Myanmar buoina khawm hi re thei ta loin suol sipai le mipui sipaihai chu nasa takin an la intawng buoi zing a. Chin State Halkha le Thantlang khuo inkara Timit phaituola Military Council sipai le CDF ṭhangruolhai chun kar khat lai chawl lovin an inkap a. Military Council sipaihai hi 20 vel an thi ta a, 40 chuong an hliem ta, tiin CNF CNA thupuongtu chun a hril. July ni 3-a inthoka ni 8 sung kan inkapnaa mi paruk kan hliem a, anni tieng ruok chu 20 an thi a, mi 42 lai damdawi ina an inenkawl bawk a. Hi lei hin Halkha tieng an pan nawk a ni el thei, tiin Salai Thet Ni chun a hril. Military Council sipai 150 ruol, Battalion 5 zet chun May thlaa inthok khan pawl pahnia insiemin Halkha le Thantlang hi an hung bei ṭan a. Military Council sipaihai chu hliem an tam em leiin an ruolhaiin an hung ṭhangpui sa ti hriet a ni bawk. Hi hi inbeinaa hin CDF pawlhaiin silai pali le silai mu 1000 lai ding an lak pek bawk a. Military Council sipaihai hi an hnung kir ta tiin CNA thupuongtu chun a hril bawk. Tulai ruosur hun fur lai a ni leiin Military Council sipaihai hin chungtieng van boruoka inthoka an hung bei let nawk ngei an ring a. Chungtieng beituhai laka an insanhimna ding tiin pil chauin pil hnuoia insanhim nghal theina ding siem dingin CDF chun thusuok a siem nghal bawk a nih. ITLF hminga Meiteihaiin thusuok an siem kha ITLF-in a dawn let. Tlangmi le Meitei indona chu kawng chi dang dang pakaipui peina state sawrkar awptu Meiteihai chun theitawpin social media le media puitlingahai khel thu hmanga an mi beina an sunzawm a. A thar taka dingin ṭum dang khawm an lo thaw ta zeu zeu hlak ang bawkin ITLF hmingin Meiteihaiin thusuok an siem nawk a. Chu an thusuok siem chu ITLF-in Meiteihai le tlangmi kara indona a chawkdawk leiin mipuihai kuoma hrietthiemna an ngen a nih. ITLF thusuok anga insuo dungzui chun Indigenous tlangmi pawi tawk lohai ṭhuoi suola Meiteihai an indopuina chungthua pawi an ti hle thu le ngaidam an inhnina thuhai chu India rama chanchinthar pedawktu ringzo um tak takhai Time of India le ANI-a hai insuo a nih. Hieng thu le inzawm hin ANI le hi thu insuotuhai po po chu an thu insuo la thla a, an suksuolnahai leia an lak thlak thu insuo ngei dingin ITLF chun ngenna thusuok a siem nghal a. An ngenna hi uksak a ni naw chun legal action-in a bawzui ding thu a hril. Hieng anga khela inbeina le hmalakna hi theitawpa bei let ve a ngai a, Tlangmi hotuhai khawm bengvara ṭhanglak dan thar ngaituo pei a ṭul tak zet a nih. Thu thar le inhmu nawk pei ei tiu, ka lawm e.